yokuthi xa ungenalo uxolo nothando ne-responsibility as a young person in the church, kunzima ukufitha ngoba sowukhuzwa ukhuzeke. Hallelujah. Uchaphazela indima ebuhlungu ke, yazi I always say ke phofu angisayithethi lonke. Ngakhulu utata wenyama mazi, my biological father and mazi. Hallelujah. Umama wasweleka ndina 5 years. You don't know that. Hallelujah. But apha khuleni kwami njengoba ethetha apha ingqondo yami yangibuyisa ngoba ndize enkosini ndiqhelekile. And nabantu abanikhulisayo zangabandikhulisa kakuhle tatomnikani. Hallelujah. Andikhulanga mna ndiyaba ngothuka bandiyeba ndabe ngixelela abantu apha etsukwini ndithi ndaya kwa grade 10 usho ngo-2010. Ngo-2010 lo World Cup mna ndandisiya esikolweni ndihamba ngenyawo. Hallelujah. Ndandisiya esikolweni ndihamba ngenyawo, ebomini bam kwakuyimess. That is why njengoba ethetha apha nje ingqondo yami ndiyambulela uThixo, because the moment ndisindiswa kwaphuma lento kuthiwa ngizothi si-stigma, i-depression. Hallelujah. Ndizothethela mna abazalwane ni-right nina niyi-understande lento. Andim-understand mna Cengane, andim-understand umzalwane oba ongena kwi-depression, oba depressed. Ngizophinda le ndithethela mna Cengane, because ndakufika ndangena ndine-depression bangcwele. Ndeza kuYesu ndine-enga yokuba umama wanishiya ndimncinci, and nalotata ondizalayo zange ndambona, andimazi noba wazalwa wawutshona kweliphi icala. Ndathi xa ndifika kuYesu wafika. Hallelujah. Wafika uYesu wahlala kum, wathi njengoba ukhuliswa, you are no longer belong kwifamily yenyama, ungowenkosi ngoku. Hallelujah. Praise God. And ibuhlungu ngale ndlela ukuthi xa ngabe mhlawumbe ungahlala phansi uzama ukumngcambazisa umzalwane ongenaxolo, othi hayi angikhuliswanga ngutata mna. Andiyamxolela but andithi ixolo alina-condition. Hallelujah. Uxolo alithi because of wenze lokhu then mna ndinokwenza ukuthi. Amen. Especially once wasindiswa ungene kwenye into. That is why xa umuntu njengoba singabantu abatsha nje i-understanding yethu ithanda ubanzima xa sifuna kwinto ezithile ezi-personal. Siye side sithi ayi-personal uthetha ngawo. Umzalwane awunayo into personal. Hallelujah. Umkholwa ikholwa elisithi umuntu omtsha ndifuna uyithetha lento, sinezinto esimane sikuzithetha sithi hayi kaloku ube personal kakhulu. Ndingumuntu apha mna ndinayo imfihlo, akho nto ndiyifihlayo. Senze uba andinayo, andinanto kuthiwa ngiyayifihla. Ndizawuya evesini, and xa sendifikile evesini ndizovele ndithandaze. Ungamnanqani, senze ndizama nje ukongeza kule nto ithethwa ngumkhaya ukuthi umoya ongcolanga ngasinceda, because lento ukuthi lento lapha kwenhliziyo nakho othi xa ujongela uthi hayi ndazalwa ngale ndlela ndazalwa ngayo, umama zangangikhulise ndakhulela, ndizothi ke mna ndilapha ngoku. And for your own information, angikhayisi, for your own information, koku kule disadvantage endikhule phakathi kwayo ndiyindoda nomzwayo. Hallelujah. So ungabhadula ubhadule futhi ke ngoku for your own information andixhomekanga mntwini, futhi phaya kukho nomnye umuntu endithi tata umnikani xa ndisengxakini ndibamba ifowuni ndimfowunele. Batheni ba wrong?
right. But ngizama ukuthi andikho ifamily endinayo ngabazalwane mina. Hallelujah. Engane nokukhiqiza komphefumulo endandinawo ndangena kuKristu ndakhululeka. Ngoba kuyenzeka uhlangane naye kodwa ungakhululeki. Asathi incwadi yamaGalatia imane enkululekweni. Athe uKristu Yesu wanikhululela kuyo. Ukuze ningabuyi nibanjwe yithokokhoboka. Let us analyze the verse. Hallelujah. Ngamanye amagama athi ningabuye nibanjwe. Kuyenzeka ungene ukhululeke. Hallelujah. But iphethe kubamba ijokwe yokukhoboka. Can I practical the word of God? Diyena sindiswa ngizobuye ngifuna so ningalahleki ningaduki. Diyena sindiswa ngifuna uthetha ngale verse le. Yasindiswa kakhulu futhi. Wafika uSathana wandenza ndaba mbaxa. Wafika uSathana. Xa conference funa singavuthi okay. Ucinga ngoyena phuma kule rumonge nakuyo. Manbuye ndisapha kuthi bazalwane. Sometimes siyadinga uba honest. Ukukhakha ikhaka. Le ngubo yokuthi singene enkolweni singase singene into eyasipha kakhulu. Ufuna siba ukwazi sensuba ingqondo yakho ivaleleke to a point that nezinto ohlangabezana nazo uthi ungena kuzo uqonda yombi emkana kulo awusose ngibetha ngeke besakhonza ngenxa into enhlangane nayo. Hallelujah. But inga uthixo njengoba le Bible ithi ningabuye nibanjwe kuyenzeka uhlala ukhonze uSathana ke ngokwexesha eliphila kulo wenze into ebuhlungu kakhulu wasenza sahlala enkonzweni njengabantu abatsha. uSathana wasibamba wathi okay fine hamba mbogida bonzi thomoyo wena hamba amwakhwekho wenze zonke dance ezenziwayo wethu bazalwane bazobona. But uSathana all along akubophe to a point that noma ungafa wena noma ungafa noma ungaphupha letho uma ubuyithwatha uzoqhubeka endiyezweni. Hallelujah. Ndifuna sisiye kulento ukuthi make sinyaniseke abantu abatsha apha kuthi. Yabona into enyaniseka apha kuthi. There was a point in time ndaya enkonzweni nje bandithi ngaphendula ubomi umbaxa. Ndaya enkonzweni ndavela hlala namphansi ndihleli pha ngasemva ndisefaith mission ndiphuma emsebenzini. Pha imoto ndahlala nampha ngaba nje imoto noba ndingafa isazela sami simhlophe uba ningafa ngoko ndiya esogweni. Have you ever waba convinced ngaleyo ndlela? Uyazi akho umuntu ndibonayo nendidibana nabo endleleni ndithi hey uyesu uyanceda staka cause Yesu uncedile yeyi akho umuntu ndaziyo uba kwenzeka ntoni ndihamba laphi. Ngalo iphinda le kwakungekho umuntu ondaziyo uba ucengani bayazi abantu basimbahamba ngomshumeli. Hallelujah. But uSathana wangibopha to a point that noma ndiye enkonzweni angandiyeki izinto engizenzayo. Hallelujah. And yingxaki ukuba hamba phekapha yingxaki esibhekene nayo as a young generation. Bagcwele abantu ababandleni basutile bafaka isuit bafaka tie bathinta isuit ne conference kodwa bayazikakuhle uba ngafa lo. Uyahamba kuthi ukuthi inhliziyo yakho futhi itho yabantu abahlala lapha ngokuphakathi nendawo ungaquli ngoba uthi phakathi kwamadaba anthandabuzisa uyayatho nje ngalo uthi kanti uyanyanisekile ngalo uthi kanti uyanyanisekile ngale thi umuntu asekhaya ngicela ube fresh nje ube fresh. Hallelujah. Ngizabiza amagama ngixolele
ndiza kuwe. Hallelujah. Ngoba funeka sinyaniseke elivangelo silishumayela sibheke phi. Usathane uthi hayi anduzungisusa uhambe wancila ngoba ikhona ingxaki tata. Umuntu xa engancili athi usingisiwe. Ngiyiphinda le. Xa engaye etholele osela athi usingiswa gqithi. Ethakajoli tatu lapha ecaweni athi usingisiwe. Baninzi abantu abangasingiswanga abangajoliyo. Izama khona. Ngicela uzapha nceke, ngicela uze straka apha kum. Mina manje ufuna sestrand. Ngicela uzonginceda lo khona ingoma endifuna uyihlabele lapha lento ngisabalela liyanishiya. Hallelujah, iyavakala ichisa chisa. Hallelujah. Xa Nkosi uJesu wathi omnye utata wathi ungaboza ucinge into bangabane xa umuntu ethula uthulungile. Khona amagqwirha aphethe iBhayibhile. Hallelujah. Kukhona into abazalwane. Kukhona amagqwirha aphethe iBhayibhile. Uwabona ngantoni? Naxa kukhona ngokusathana uqomba nyana usathana uyasigezela baba bangcwele. Kukhona abantu abasindiswa usathana athi ngokusindo abetheka awukhuphisiswa siqhomve. Abuya hlala pha ngaphakathi enkonzweni. Ibandla lethuli. Indoda ngiyamfundisa abanye umzalwane amithisa umzalwane kuthi into akubamithisane bakhonfisiswe kuphele kuthulwe. Ngicela ngithi kanje bangcwele. Sizapha ukuthi abantu abatsha zingxaki zethu mos. Abantu abathathileyo abazenze izinto. Ningaqhumi saniqhumba. Ndiyima ubhuti walapha ecaweni. Sanqumba. Mhlawumbe ndozushumayele zuzwana. Ufuna ukuthemana ndi. Hallelujah. Sisinengxaki eninzi esibhekene nayo esibandla likaThixo intoba kugcwele abantu abatsha abagcweleyo bankone isizono. Now ke ndithi ke mna tata I am firm believer of this thing. Yoba xa unengxaki nesono hlala phansi. Neyiva bangcwele asuzubulala sukuthatha sukuthi mawunengxaki yesono athi hlala phansi. Uhlala kwakho phansi thatha inyani. Uthi uDavide izwi lakho Nkosi ngilifake enhliziyweni yami ukuze ngingone. Ndiyayazi lena ngithetha ndake naphila le bantu ngithandwa ngayaziyo mina ndozibe ngimqhatha. Ndake naphila nakhonza apha ndadla izono sange ndonwaba. Andana abantu abangumshumayeli. Because every time kushunyelwa uSatan uvela nje awunothi amen wena uthi amen uthi amen wena uziqonde thatha uningane. I was in a point of avoiding into yabona le meko ba yamazi umshumela isono kakhulu. And nonto le ndiyamazi ba ayole inceke izawushumela isono man bebhizi angiyazi. Because ijoke yokhoboka yayibambile. Andizumkhatha. So ukusindiswa kwethu ezamakholwa ake sikwenze to a point that ukade khona uthishala wami technology wevama ukuthi kade ubhoka ubufile nobuhleli. Ungabili lifa lembova lesikhona. Ngumdebe lo wesizwe. Uyazi ithetha ukuthini ke lanto yethu intoba wena kuba uyasindiswa okanye awusindiswa. So uneBhayibhile ithi iBhayibhile ndakuvomita. Kukhona kabahlela enkonzweni uthi ngohaba gaba kudala. Hallelujah. Ubona kanjani
ukuthi ugatshiwe uThixo uyawutheka uthandaza umane uhambe emagqirheni ngexesha ukusekonzweni uhambe emagqirheni ake sifune incwadi yemizekeliso 24 verse 3 to 5 Jokhresela ngento ezimbalwa ngifuna uza kakhulu apha emadodeni ke bangcono kula madoda asemasha praise God si bazalwane ngicela bonke abafana nje mfowethu nabantu abatsha ibandla tata bafundisi bami okay the church must send or it will die the young people if ibandla the young people are not active ngicela focus ngqondo if ibandla alinazi program that focuses more kubantu abatsha then alobandla alinayo future ngicela uyiphinda lento if ibandla as the church doesn't have a program that focuses ebantwini abatsha so li profeta isiphelo salo lisaqala hallelujah now if ungajonga ke kubantu abatsha bakhona apha sibakhona sibaninzi now ithi ke ngokulondo nawe njengomuntu omtsha une responsibility in the house of God be effective uzoba effective kanjani ngokwezwi likaThixo hallelujah because whatever that you do as umuntu omtsha ebandleni may glorify uThixo sothi hayi iashari nabantu abathile ukuthutha isipika kunabantu abathile for umzekelo mgebe practical tata ngobani sigcwala ibani ezingabafana ngozanetha i-level yoba ukuthi abaphakamisa ispeaker baphakamisa ispeaker beze nazo konzweni and then sihleli phansi okanye mhlawumbe siphaye ayonto ebukeka kamnandi leyo hallelujah wayiva muthi kutata andinawuthi ndiphethe umtshayelo wena ubunxiba ichops Ngibiphopsi uyakhafaza ufike ixesha lokuthanda kwakho ecaweni awazi ukuthayele bani izitulo zisulwe bani uthule isound connected bani na ndilapha nakonke bosisi akunoma umuntu omama enhla wena ubhizi ubethi thomo uthatha icontent ngaphandle noba ngabafazi bobani hayi ndiphumile lapha ndiphumile usane ecaweni hayi ndiphumile kuthiwa mandiphume but I'm trying to say I'm not saying you must sell yourself but umuntu vakalelwa so umuntu ozoba into ngomso umbona ngoku uba lo muntu unekhamve eqaqambileyo awuzuthi somdala sowuyebe engweni kube ngona usafuna ufundisa uhlamba izitya thina abantu bakhulele emakhaya nolali ofuna uhambe uyobasa apha nezo nzipho zinde hallelujah so xa umuntu omthafakala mama bikho umuntu omdala obhizi ehle senyuke ephakamisa imbiza ungumfana ohleli phayi kulento zinto singayixoxa ke nakolunye igumbi lethu emen's room sendivunxe lapho loba ngumfana onembuthu nawo ngabuka hallelujah so uThixo angasinceda abazalwane whatever area ukuze sizokwakha indlu kaThixo kufanele ubambe kulandawo na unyabambe umuntu adlala uthe uthatha uningana uthethe powerful kakhulu wathi angifuni uzithwalisa uxanduva mina ngento yomuntu angifuni hallelujah but ke ngoku thina singakunamisi wathi mama namsi God knows what anams ba nankosikazi hallelujah so ithi ke ngolonto naxa uhlelo lapha ngaphakathi aphendlini kaThixo ubamba le okwazi ukuyibamba into
uzokwakha indlu kaThixo awuzuthi abayi nandisuka emsebenzini ndidiniwe very dinner siya understand but iphithizela sokuvela uhlale nje uphole kube mnandi uthatha ipictures kube manje ungenzi niks ungumuntu omtsha Abazalwane sakha amakhaya ngomso okanye kwakhiwa amakhaya ngomso apha kuthi haleluya uzongakwa akunalila umntana kulila umntana ungavukana umuntu omsisa lila umntana lile awubuzi noba kwenzeke ntweni papa yifanele ngosanilekho ninixole abantu ninganisiki baphostile but kwakhifa ngomso uzodlula umntana uvakala ulapha konke uyadlula nje umntana uyakhala awubethona ngwani haleluya ngicela sifunde le verse ngithandaza ngizagqibezela le 10 minutes ngasisebeyibeke la Thixo masincede incwadi yeNiseyiso 24 verse 3 to 4 Nangu tosisi Ukwenzekayo uthi lo mbhali athi lombhalo lengoma uthi zohlanjwa yinkosi lemhlophe qwa haleluya kungenzekayo uba uhlangene kevele nezinto ebomini bakho uthi xa ubhekile uba ngajonga awunamphambili usathana ukuvalele kweyona kona yake yanzima yoba awukwazi uphuma wena ngenxa ka-1 note because ithi iBhayibhile ungummangaleli wabazalwane kodwa kunoYesu indoda umoya engcwele ehlambayo izono ziphele hallelujah praise God andikuthembisi mhlambe ngabe andithathi ngento yaziyo mhlambe oyibona noyiva ngabantu kodwa ndithatha ngento yenzeka ngaphakathi kuwe hallelujah ngicela sifunde le verse mazalwane ngicela umuntu amfundele egameni likaYesu Misekeliso chapter 24 verse 3 to 4 Misekeliso chapter 24 verse 3 Indlu yona yakhiwa ngobulumko izinziswe ngengqondo Amen ke mama ngicela uzizwa nami ke mama ithi iBhayibhile the house yakhiwa ngobulumko hallelujah praise God ithi indlu yakhiwa ngobulumko izinziswe ngengqondo ngicela unoncoko leBhayibhile esiXhosa Estela, I think ikhona but mamona ndikhusho ngathi noncoko ngicela umfundele Estela indlu yona yakhiwa ngobulumko izinziswe ngengqondo Okay, I think
ayibe ngalendlela. Ngicela isixhosa si indlu yakhiwa ngobulumko ize ikhuselwe ngokuqonda. Nansi le verse engifundayo. Praise God. Ithi indlu yakhiwa ngobulumko izinziswe ngokuqonda. Praise God. Ngamanye amagama indlu you can mhlambe singasi indlu singangatsho sithethe ngestructure sendlu. Ngoba istructure siyakwazi bakhona ntathunikani. Kodwa singakhiwanga ngabulumko. Praise God. Kungenzeka ube khona usindiswe but ubulumko bubo obukuzinzisayo. Ngicela uphethe. Indlu yakhiwa ngobulumko ize ikhuselwe ngokuqonda. Ngokusebenzisa ulwazi. Amagumbi ayo agcwaliswa ngendidi zezinto ezinhle zexabiso. Amen. Kukhona into engenzeka xa ngabe singakhiwanga yindlu, singakhiwanga ngoThixo. Amen. Singazinziswanga ebulumkweni bokumazi uThixo singabantu abatsha to a point that noba ngaba mhlawumbe kwenzeka ntoni ebomini bakho uthanda isukunye apha. Praise God. Bazalwane umuntu akawiswa sisono. Ngicela shumayele sonke namhlanje. Umuntu akawiswa sisono. Uthuma ingcwele ethatha nabo uthi uba ngabe awakhiwanga ngobulumko asikho isono singafika ebomini bakho singakoyisi. Ngemiphila lena. Ithi iBhayibheli mkhasela uSathane wonibaleka. Now that's wisdom on its own. Ubulumko bodwa. Hallelujah. Ngamanye amagama uthi ngeke usindisweyo sowukholwa. Kunezinto ezilapha around wena engayi kuvela uzenze nje nomuthanda. Because ubulumko uThixo umoya ngcwele uyakunikeza. Hallelujah. Uzinza kanjani umzalwane omelene nobulumko bukaThixo? Okanye makangibuze ubupho ubulumko bukaThixo kumele sibe sizinziswa ngabo. Ngoba siyayibona ezinto besendisibalule nosisebezibalu lapha siyenzeka phakathi kwabantu. Senza kanjani thina ukusuka kuso? Hallelujah. Because ndiyazama ukufuna deep ubunzulu bokumazi uThixo kwi-closet yakho. Because uma ungenayo lento kuthiwa unembeza ufuna ubeka njengento ezocatha. Uma ungenaso isazela then umoya ngcwele ngeke asebenze kuwe. Ngicela uyiphinda lento. Xa ungumuntu ongenaso isazela umoya ngcwele ngeke kunzima ukusebenza ebomini bakho. Praise God. Ngicela ufundele uverse 7 then sibe sidlula kwenye iverse sithandaza. Isidenge asinakukwazi tu ukufumana ubulumko bokwenene. Hallelujah. Itsho la verse ithi isidenge asinako ukuyifumana lona ubulumko bokwenene. Isidenge ke sesithi ithi iBhayibheli confess your sins to each other so that you may be healed. Ngeke uyiphinda lelo bantu abasha. Ithi iBhayibheli confess your sins to each other so that you may be healed. Now once wavuma izono wezakho in fact into yokusindiswa ukuvuma izono daily. Now xa isike kwiBhayibheli isidenge. Hallelujah. Mose ithi iBhayibheli isidenge siyayibona ingxaki sekude singene kuyo. Sibona ingxaki kude le singene isidenge. Baba uphubudenge ke ngoku. Bobu kusithwa abafana
ungayivithisi intombazana inhliziyo iphela ithi tu ube khona ube lapha ngomsothi idibana nawe uqalisisa awusostand because ubulumko bufikile kuwe wabu ignore bantu abathi bafuna ngithethe ngeke soba nemali mina hayi manje soba nayo imali but asalonke singamthandaza uThixo sibe ne-focus ithi iBhayibhile encwadi kaHabakuk chapter 2 ithi bhala umono ubhale kakuhle ukuze nalo ufunde kakuhle ngamanye amagama uyazazi ufuna ntoni njengomzalwane usakho njengolapha nje yaba mina ngifuna ukufumana ngusomabhizinisi ngifuna into but awubhale akho serious yenza uba akho nto ose-engage kuyo kutho ngawuya esikolweni ulezi ubheke esikolweni ngakuvula ibusinesses ulezi ubheke esikolweni nabo ubulumko bukaThixo now ithi iBhayibhile buyakhi ithi amagumbi awuhlulwa kugcwala into zexabiso ngamanye amagama elixabiso lezinto ezilapha hayi izinto ezizozama usihalela osabaweni but wena personal wenza ntoni because kulilise tata ngiyayisho ngingcola nangizokuthi ungofumana into abangabana thina singabantu abathathe namabandla futhi esifike uThixo wasincede sakhonza kuwo si comfortable sifundiswa into ba uyesu uyanceda uyanceda uyesu ayi right speak emva kwasiphume sihambe akho program emxelelayo ba yemzalwane uba ungaphakeli vele bamasithi ke bakhona abantu abafana nathi abangayanga kahle esikolweni sisafuna isikolo tata isikolo si right very powerful but ngelisho ke ngokuthi wacaba ke ngokunamaxesha la nezinto senzekile kubo but ke ngoku ithina enye indlela yokuba mangaphile lo muntu ithina enye indlela do business kali business nabo ulumka sifuna endlini kaThixo hallelujah ubayiqaleka ibusiness lonto izamekayo eyinobuthixo qala yona xa ungayiyeki esikolweni xa ungayiyeki asinathini lonto bazalwane asinothi futhi thina abantu bangikamani uthetha umntana uthetha mna angiyograduate ndifuna thina lento uthetha mna asinothi abantu abangazograduate abafana ocinga nabaphume bangakhonzi hayibo praise God but ithini enye indlela yokuphila kwabo singashumayizana apha siphume sigcwele uMateyu sifike silambe maxa sifike ezindlini usunyezwe kakhulu ulambe xa ufike endlini so ibandla ithi iBhayibhile indlu yakho ngantoni bangcwele ngobulumko izindiswe ngantoni so ibandla malikhulu kwi-area zonke ngixole abantu abadala la befana banikho sigqumshele sodwa ngabantu abatsha hallelujah now kuyenzeka bazalwane into bangabane kukhona izimo esingakanokwazi ukudlula kuzo until ingqondo yethu ihlaziwe yakukwazi umxolela utata wakho ngakondlanga ingqondo yakho ingahlaziwanga nalento wadlula kuyo mhlawumbe abanye abathembusise bethetha abanye badlula through i-rape and all that basenenga noma bekhonza nje basaphila phaye but ingqondo yakho ingalumkanga awunokwazi udlula yintoni ezokwenza ke ithi iBhayibhile thina siso sengezelelwe nengqondo leyo umoya engcwele ukhona hallelujah ukhona umoya engcwele incwadi yezenzo chapter 2 verse 42 then standards call you Jesus. Thank you, Jesus. Tell us the scholars in Jesus. Chapter 2, verse 42. Siyafunda kwincwadi yezenzo chapter 2 verse 42. Kwaye baqhubeka bemamela izinto ezazifundiswa ngabapostile
behleli kunye besitya kwaye bethandaza. Yes, please. Bonke abantu baqalisa ukoyika kwaye abapostile babesenza imimangaliso emininzi. Praise God. So funda nje uzohamba nami. Now ithi iBhayibheli a deep sense of awakening came and over them all, and the apostles performed many miracles, signs and wonders, and all the believers met together in one place and shared everything they had. Praise the Lord. iBhayibheli apha kusemva komka kukaYesu, and iBhayibheli ithi uYesu wathi kubo, hambani eJerusalem nilinde idinga lokuza kaMoya Ngcwele. Hallelujah. Hambani niye eJerusalem nilinde idinga lokuza kaMoya Ngcwele. Now ithi iBhayibheli ke ngoku bahlangana, behlanganiswa into ukuthi banesithembiso abasinikezweyo. Hallelujah. And ipromise ababayinikeziwe ukuthi uMoya Ngcwele uza kuhla. Hallelujah. Now ithi iBhayibheli suddenly bathi besatha kwabonakala into ehlantshelwe. Praise God. Because kwakune signs and wonders, babe imimangaliso yenzekile yenziwa ngabapostoli. But ngoku kwanyanzeleka bahambe bayothandaza to ukuze lento bebekade beyithethiswe yenzeke. Hallelujah. Praise God. Now ndithukunyiswa ke yenye part ethi whatever bebenayo babeyishare among each other. Yonke into ababenayo. And uMoya Ngcwele wabenza into abangabana i-concentration yabo bese kuthandazwe ekumthembeni uThixo to a point that imali yabo, ukudla kwabo, impahla zabo, whatever bebenayo bayishare among abazalwane. Praise God. Ina uThixo namhlanje akavusa abantu abathi Nkosi, whatever endinayo ndinoyishare nabantwana bakaThixo. NjengoMoses elithi iBhayibheli wakhetha ukuhlupheka nabantwana bakaThixo. Hallelujah. Akasingcolisi ngokuthi abase-Egypt. Ngicela sibe ngenyawo siyathandaza.